M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tabweranso abale anga okondeka kuti tikhalire limodzi lero lino m'bwalo lino la Tilankhuleni Ambuye pamene ife timamva mawu ake a Mulungu ndi kumawachita ndi kumawagwiritsa ntchito. Mulungu wathu satopa. Mulungu wathu akufuna kuti timvetse ndipo mawu ake azikhazikika mu mtima mwathu. Chifukwa akakhazikika mu mtima mwathu, titha kuwalalika, titha kuwanena, titha kuwaloweza ndi kukhala mwa ife nthawi zonse. Ndipo atha kuthandizanso ena kumuzindikira Mulungu. Chuma changa ndiye Mulungu wanga, chuma changa ndiye Tate wanga. Lero ndi Loweruka pa 10 June 2023 ndipo tili mulungu wa nambala 9 mu chaka chimenechi cha A. Mawu athu oyamba akuchokera pa Tobit, Tobit 2, kuwerenga ndime yoyamba ndikulumpha kukawerenga ndime ya 5 kulekeza 15 ndikukawerenga ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Clara John wa Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mariko, Mariko mutu 12 kuyambira ndime ya 38 kulekeza ndime ya 44. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a Malembo Oyera Mawu a m'buku la Tobiti. Litatha phwando lachikondwerero, Tobiti adaitana Tobiyasi mwana wake, namuuza kuti, Mwana wanga, usalephere kumpatsa malipiro munthu amene adapita nawe uja, ndipo uwonjezerepo kanthu pa malipirowo. Motero Tobiyasi adaitana mnzakeyo namuuza kuti, Nali theka la zonse zimene wafika nazo kuno. Zimenezi zikhale malipiro ako. Ukagone kutali ndi moto. Koma Rafaele adaitana awiriwo pambali, nawauza kuti, Yamikani Mulungu ndi kumthokoza pamaso pa amoyo onse, chifukwa cha zabwino zimene wakuchitirani. Mulemekeze ndi kutamanda dzina lake. Mulalike kwa anthu onse ntchito zonse za Mulungu monga kuyenera. Muzithokoza nthawi zonse osatopera. Nkwabwino kubisa chinsinsi cha mfumu, koma nkwabwinonso kuulula ndi kulalika ntchito za Mulungu monga ayenera. Muzichita zabwino, ndipo zoipa sizidzakugwerani. Kupemphera kophatikizana ndi kusala zakudya, ndipo kuthandiza osauka kophatikizana ndi chilungamo nkwabwino kwambiri koposa kukhala ndi chuma koma osalungama. Kuli bwino kwambiri kuthandiza osauka kupambana kudziunjikira golide. Ntchito zothandiza osaukazo zimapulumutsa ku imfa ndi kufafaniza machimo. Amene amathandiza osauka adzakhala ndi moyo wosefukira. Koma amene amachimwa ndi kuchita zoipa amadziitanira zovuta. Ndikuululirani zonse monena zoona. Sindikubisirani kanthu. Paja ndakuuzani kuti nkwabwino kubisa chuma cha mfumu, koma nkofunikanso kulalika ntchito za Mulungu ndi kuzitamanda mwaulemu. Pa nthawi ija imene iwe Tobiti ndi Sara munkapemphera, ndine amene ndinkapereka mapemphero anu pamaso pa Ambuye aulemerero. Chimodzimodzinso pamene unkaika akufa m'manda. Pamene unkachoka podyera ndi kusiya chakudya chako popanda kupeneka konse, kuti ukaike munthu wina wakufa. Mulungu adandituma kuti ndidzakuyese, koma pambuyo pake Mulungu wanditumanso kuti ndikuchiritse, iwe pamodzi ndi mpongozi wako Sara. Ine ndine Rafaele, mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri amene nthawi zonse amakhala pamaso pa Mulungu waulemerero, kukonzekera kuti amtumikire. Ndipo tsopano yamikani Ambuye pansi pano, ndi kuthokoza Mulungu. Ine ndikubwerera kumwamba kwa amene adandituma. Lembani zimene zakuonekeranizi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndi Mariko 12 ndime ya 38 kulekeza ndime ya 44. Pa nthawi yomweyo Yesu ankawaphunzitsa adati, Chenjerani nawoni aphunzitsi a malamulo, amakonda kuyenda atavala mikanjo yaitali, ndi kuti anthu aziwalonjera mwaulemu pa misika. Amakonda mipando yaulemu kwambiri m'nyumba ya mapemphero, ndiponso malo olemekezeka pa maphwando. Koma amawadyera chuma chawo azimayi amasiye, nkumapemphera mapemphero aataliatali monyengezera. Anthu amenewa adzalangidwa koposa. Tsiku lina Yesu adakhala pansi kuyang'anana ndi bokosi loponyamo ndalama zopereka ku Nyumba ya Mulungu. Ankayang'anitsitsa m'mene anthu ankaponyera ndalama zao. Anthu ambiri achuma ankaponyamo ndalama zambiri. Koma padafika mai wina wamasiye, osauka. Iyeyu adangoponyamo tindalama tiwiri. Tsono Yesu adaitana ophunzira ake nawauza kuti, Ndithu ndikunenetsa kuti mai wamasiye osaukayu waponyamo koposa anthu ena onsewa amene akuponya ndalama m'bokosimu. Chifukwa ena onsewa angoponyamo zimene atapa pa zochuluka zimene ali nazo. Koma mayiyu mwa umphawi wake waponyamo zonse zimene anali nazo, ngakhale zimene akadagulira chakudya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, ndimafuna ndiyambe motere lero ndi nyimbo. Bambo Rapozo nyimbo akati azigundikitse amazindigundikitsa chifukwa anali oyimba. Chuma changa ndiye mlu, chuma changa ndiye mlu, zanga zonse ndiye. Chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye. Iyetu ndikufuna ankhale nyimbo isanamveke bwinobwino, koma chimene ndikufuna kulankhula apa nchonena kuti zathu zonse, chuma chonse chimene tili nacho nchake cha Mulungu. Chimene akuchita lero Tobiti lerolo ndi choti akumuphunzira Rafaelo. Tobiti lero akumuphunzira Rafaelo ndipo iyeyo akuona kuti ayenera kumphunzitsa mwana wake kuthokoza Mulungu. Kumphunzitsa mwana wake kupereka zikomo kwa Mulungu. Abale anga okondeka, zikomotu ndi chida chopemphera. Ngati mukufuna kuti muzilandira zinthu zambiri, zithokozani. Akakhala anzathu amene amapempha kumalemba ma project kunjaku nkumatumiza kunjaku amayenera kupereka ma report nkumathokoza. Ndiye anthu aja amene amalandira aja amati iyayi tiathandizenso anthuwa atithokoza apanga zinthu motere. Abale anga okondeka, Kuthokoza ndi kupempha kwa inu akulu amuyaya. Kuthokoza ndi kupempha komwe. Abale anga okondeka, muli kagulu kena ka m'mabanjamo kamene kamangofuna kumangothokozedwa nthawi zonse. Kumangothokozedwa nthawi zonse. Kuchita ichi, ah, zikomo, ah, kumanyadira. Koma kagulu kamene kuti kathokozenso partner winayo kamalephera. Nyumba, family iliyonse, amayi amakhala okonzeka nthawi zonse kuwathokoza abambo pa zimene achita. Ah, zikomo kwambiri bambo, ah, zikomo kwambiri bambo, ayi zikomo bambo. Koma mayi akachita chinthu chabwino kwa bambo ndi angati azibambo amene amati anankhoma, anambewe. Anachithizi, mwachita bwino, mwaphika bwino, ayi zikomo kwambiri. Mwandiyikira madzi kubafa, ayi zikomo kwambiri. Mwandiphikira, mwandichapira zovala, ayi zikomo kwambiri. Amangoti ndinamkwatira uyu, ogwira ntchito ndi ameneyu. Mathokozo amasowa m'banja. Abale anga okondeka, leronso chimodzimodzi. Tobiti waona kuti kuthokoza nkofunikira, ndipo akumphunzitsa mwana wake, khala apa mwana wanga, ukalandira kanthu kwa azinzako timathokoza. Ndindakumbukiratu miyambo ya kwathu chinamwali, kundagala, kujando, kusimba, kumene ndithu ana amapatsidwa miyambo, ndipo miyambo ina imene amapatsidwa yochuluka ine ndinaonako, ine kusimba ndapitako, yoti anawa adziwe chikhalidwe, adziwe kugwira ntchito zosiyanasiyana, adziwe kuthokoza. Ndamauza soti ayi, kumathokoza mapanga zambiri, kugwira ntchito oye oye kulima limeje, kulima limeje, tachira pasa lakogoya, kulima limeje, kulima limeje, tachira pasa lakogoya. Mwambo tu umene kuchina mwaliko, kusimba uko, kuchentalimanja uko, kwawo kwa ena ake. Mapeto ake amabwera na mkungwi, amabwera chena kanga jama anjatu, nkalimeje, nkakamuleje masengo, nkakamusiyeje makolo yakutenda ine ni ine. Muzikachita ntchito zosiyanasiyana kumeneko, muzikagwira ntchito. Tobiti nayenso watenga ndito mlango umene wakumulangiza mwana wake kuti mwana wanga, kuthokoza nkokoma. Lero Tobiti akukamba zakukonda ntchito. Mawu amenewa ndiovuta kwambiri. Akuti kwakonda ntchito, kwachitira zabwino antchito amene tili nawo m'manyumbamo, amene akutigwira ntchito maofesi athu, amene akutigwira ntchito mabizinesi athu, kwakonda. Mkhristu akhale ndi chikondi. Konda nzako, watiuza zanazana likandi dzulo Yesu Khristu kuti ukonde nzako monga amene uzikondera iwe mwini. Zili m'manyumbamo, zili m'maofesimu, osakonda nzathu. Lero Yesu Khristu, pamene Tobiti akulangiza, Tobiti akunena zonena kuti antchito wasamalire. Akumuwuza mwana wace, iwe mwana wanga, antchito asamalire, antchito wapatse zowayenereza, wapatse malipiro awo pa nthawi yake. Antchito amene akugwirira ntchito iweyo uthanso kuwaonjezera kandalama. Ngati umapatsa 20 kwacha, utakuwapatsa 30 kwacha malingana ndi mmene iwe wapezera. Lero simundifuna chifukwa mmabanja zilimotu, chikondi chikusowa. Wantchito, mwana akakhala wantchito ndi wantchito basi, nanja atakhale wophika asadyetu chakudya, kuchibisa kutere, iwe usadye, kumpeza kudya, kudye chani, takudula. Abale anga okondeka, lero Mulungu akuti ayi. Tobiti akumulangiza mwana wake, unkonde wantchito wako, angakhale kumuonjezera kanthu, muonjezere kanthu. Kupe kupe kumpaga jwa kupere jwanga kupa kumpera ga pasya pasya pasya, kuti chimene iwe ukunchitira wina Mulungu azakupatsa, Mulungu azakupanga liwodi, Mulungu azakugayira. Ndi zimene tikukambatu pamenepo, zimene Tobiti akukamba kwa mwana wake. Mulungu amatipatsa. Mwakonda ntchito anu, kungochita pang'ono wantchito ndakudula, kungochita pang'ono kuntchito ndakudula. Iya, abale anga okondeka, si chikhristu. Chikhristu, konda nzako monga mmene iwe uzikondera iwe mwini. Mpaka kumpera lisimba, lisimba likwamba kuula wa iyayi, uwenganimba masimba. Ife si mikango ayi, ife si afisi ayi, ndife anthu. Tikagundika kunkalipira wantchito, ndingati wantchitoyo sakutipangira china chilichonse, mpaka wantchito antchito kumasazika, iyayi ine ndizipita mmene ndikuoneramu basi, ndizipita iyayi. Bwanji iyayi, mmene zilili pano motere motere. Abale anga okondeka, ayi, tikhale mchikondi chenicheni. Ndikubwera kuti ndizipereke kwa Mulungu Atatewo ndikonda, ndikapereke chuma, chuma changa ndiye Mulungu. Tindalama tiwiri timene anali nato kuti masula pa mpango pake ndikupereka, nkukutula ndithu, kuchita kusasa, kuchita kusasa ndalama zimene anali nazo mayi ameneyi kupereka pamenepo. Koma abale anga okondeka, akuti ndalama imene anapereka pamenepo ndi imene anali nayo, ndi imene akanagula chakudya, ndi imene akanadya ndi mwana wace, imene akanamsunga, koma iye wapereka zonse, wakutula zonse kwa Mulungu. Abale anga okondeka, lero tu Mulungu afuna kutiphunzitsa kanthu. Ndipo kanthu kamene afuna kutiphunzitsa iye, afuna kutiphunzitsa kuti timpatse Mulungu moyenerera, timpatse zimene tili nazo mopanda kuyang'ana kuti ndi chani chimene tili nacho. Ndimakuwuzani tsiku lina lake kuti zomwezi ndikunena zimene ndazinena kwambiri nthawi ino, mwina chifukwa tikupereka masika, koma ndanena kwambiri za Ananiya ndi Safira. Tsiku lake ndimakuwuzani kuti munthu amapita mtchalichi ali ndi ndalama zake mthumba, koma kulephera kuti akampatse Mulungu 5,000, kulephera kuti akampatse Mulungu 2,000, kulephera kuti akampatse Mulungu 1,000. Ndiye munthu amakhala ndi ndalama zambirimbiri, koma kuti ndalama zimene akupita kupereka ndithu, abale anga kuoneka nyimbo ikuimbidwa uko, Ananiya ndi Safira anapereka chuma ndipo china anabisa. Iye akusakasaka akapeze pamene pali 20 kwacha. 20 kwacha ili pakati pa ndalama zazikuluzikulu, komatu ndi kumakhalatu Ananiya ndi Safira akusakasaka ndalama nape mpaka kuyimika manja mwamba kuti napereka kuti asake bwino, anthu amudikirire apeze 20 kwacha. Ndipo akangoyipeza 20 kwachayo, mmene amalumphira mwake sindimwe. Abale anga okondeka, anapereka chuma tukuta kuno, 20 kwacha ili manja, zindalama zili mthumba momwe. Ananiya ndi Safira. Lero tumayi uyu akufuna tichoke mwa Ananiya ndi Safira, tipereke zimene tili nazo. Ndilibe ine chopereka, koma mtima wanga ukufuna ataona kuti anthu akupereka, ine ndimpatse Mulungu. Ndipo mwina mwake anamudziwa ati Mulungu palibe angautenge. Okondeka, mankhwala akulu ndikumpatsa Mulungu zake za Mulungu, azakubwezerani, azakupatsani. Ndiyetu iye wapereka, wapereka zonse zimene anali nazo, chuma chake chonse chimene anali nacho. Amadziwa kuti Mulungu ambwezera. Tiphunzire mtima ozikhutula kwa Mulungu nthawi zonse. Kuthokozatu Mulungu sikuti ukhale ndi zinthu zambirimbiri. Mwina ine amaganiza kuti kuthokoza Mulungu, ndidzathokoza Mulungu ndikadzakhala ndi Shoprite, ndidzathokoza Mulungu ndikadzakhala ndi Game, ndidzathokoza Mulungu ndikadzakhala ndi matrakitala ka ndege. Aa, kunthokoza Mulungu ndi kuthokoza pa zimene uli nazo. Mayi uyu anathokoza Mulungu pa zimene anali nazo, ndipo mudziwe kuti anakhala nambala 1. Ndipotu Yesu Khristu akanafuna akanena kuti timuyimbire m'manja mayiyu, wakonza, wakonza shuwa, chifukwa choti mayi ameneyu adapereka zonse zimene anali nazo. Ena onse amangotapa zimene anali nazo. Abale anga okondeka, lero Mulungu akuti kulemera kwanu kusakhale konyada nako. Chimene muli nacho nacho musakhale chonyada nacho, musakhale boastful kuti ine ndili ndi izi. Ayi, alipo tu anthu olemera ena amene ndithu anzawo amaona ngati si anthu, chifukwa choti Mulungu wadalitsa. Zimene wakudalitsa nazo ni Mulungu, mpatseni Mulungu. Give back to our Lord, give back to God. Zimene zozo Mulungu azakupatsaninso zina, azakuonjezerani zina. Inu kusauka si kanthu, kusauka si kanthu, koma mtima. Chifukwa ina amanama, ife tilibe zopereka, tapita ife ma stations mwambirimbiri, kumafika kuti ku out station kuja kulibe chilichonse, misa ikuchitika yopanda kanthu. Bwanji? Ali ife tubamba kuno ndi osauka. Inu mulibe nkhuni, inu mulibe olo chisoso m'munda mwanu, inu mulibe kanthu kuti wansembe angadye. Abale anga okondeka, mayi wamasiye watiphunzitsa kupereka zathu kwa Mulungu, ndipo tizimuyimbira Mulungu kuti ine chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse ndiye Mulungu. Wathu ndiye mwini wake wa zonse. Mulungu amaona za mkati, samaona zakunjayi, ndipo mkati mwathumo azatichitira chifundo. Tikhale ozichepetsa kuti Mulungu atigawire zotiyenereza. Amen.